Watukufu ikao ngamdungao Chaîne Libre des Comores. Assalamu alaikum. Hama ndi hali mzidjuwao, o mouvement ya biye ya haki, pardon, samahani, mouvement ya biye ya rahisi, wadjundjiliya emfumbili ya leo, wafanye bilan hama ndi hali zidjiriyo heni mfumbili, ohonana harumwa mdji wa Marseille, nasi ngaribushiriyao djo djema la hairi. O Wakomori ikao ngwadungao e video inu. Nani wandru ikao ngwadjihundrao Paris, pvatsu ndiwaza e technique yahatru ikao ngwadjihundrao Paris. Chaîne Libre des Comores nge partenaire wa heze ndrongoo zinu randzo mwandoni. Leo ridjihundru pvanu ndasi na o wananyasi ikao ngwawaniyao inu biye ya rahisi ikao hopashiya hwendo masiwani. Ngamdjuwa ukaya mwaha djana e biye yende no shiya mpaka, ha ukaya mndru akaurenga biye ha 3000 euros. Apvo ngendo wambiya wananyasi ikao ndo wadungao e video inu, wake hashiri, wishiye ezambwao, ha ukaya ngapvo wandru wendji ikao ngwatafsiriyo nayi ikao ndezambwao. Nasi namdjuwe ukaya Chaîne Libre des Comores nge pvanu nge ahiri ze video zinu ngizo pvanu ngarizionao, ngarizidjuwao. Heni ndrongoo ikao ngazidjoro pvanu ze archive ngizo. Apvo ngaritsengeleyao wazee wahatru na wananyashe wahatru ikao ngwendao ne zembiyo zinu, randzo mwandoni, pvatsu ndiwazo ukaya e notabilité ya Marseille, ze ndrongoo zinu apvasa zisa ziwandjiya zibani. Apvo nge o safara leo inu, wananyashe wahatru na wadzadze wahatru ikao wadunga mbwana inu randzo mwandoni, kwadjaziya ngoniyo ze mbwana zinu. Apvo nge kwezi, ngaridjo henda no mnikani mbapvi e hali zambwa leo. Ngarinikao mrongo wahatru, mze wahatru président Hadji Kassim. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Releze mbapvi ze ndrongoo ikao ndo zadjiri leo harumwa mdji wa Marseille. Ha ukaya mbwana inu, o wa Marseille, alhamdulillahi, warenge ndro. Na tsi no wa Marseille bahi, na no wa Nice, no wa Paris, e mbwana inu hakika, c'est la première fois reono Mkomori hadjusa e matso ne mihono, hamba ukaya, trop, c'est trop. Hakika, kudja mandrabo, kheri na baraka ndo ribushira wa Komori, ha udzima wa nuru na wema wa akili na duniya. Ba Mwenyezi Mungu, insha Allahu Taala, yarikusudiye ze ndjema, insha Allah. Yarinike kheri na baraka, biidhnillahi lkarim. He misafara midziro ikao ndo yaparahani ha mwaha djana. Mwenyezi Mungu adjaaliye mwaha unu, unu misafara ya kheri na baraka. Ridjo djuha sontsi pia rasirowana, biidhnillahi lkarim. Ha hwenda harumwa entsi yahatru ha nafasi, basi na pvatabu ikao ntsi pia. Sha wakati rilo no unu, ngamwakili wanama watukufu. Ikao ndo walo fufu usoni mwangu pvanu, warenge omrongoo ha ukaya, inu mouvement baliya wa Komori wontsi pia, kena tsokiri haina usiku, ntsolongo mrongoo ha mwando, na pvo ngambe na meno wanama. Salamu alaikum. Apvo nge kwezi rikausha, e président he mouvement inu, oya karongowa, Hadji Kassim. Apvo nge kwezi ngaritsengeleyao o mze wahatru, mwananyasi, ikao nguridungo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Releze mbapvi, zinu ikao ndo zakambwa usiku wa leo inu, harumwa omdji wa Marseille. Marahaba. Bahati ndjema halisi usiku wa leo inu, baada ya hurihundru hasontsi pia ridje rambe rihonese zilio. Naam. Hama kawaida haina mfumbili, ye mouvement yahe hadisi yahe ze biye za wali ziulizwa wa Komori, sitsoonana no ili ritrange ridjuwe shawiri wo muhima unu heli ridjo ushinda riufanye riwanguve usoni mwa Wakomori. Naam. Apvo ngo yo tsi nkado handa, eka uridjiliya tsena usiku wa leo inu ba inu ndo kawaida, ridje rihundre shawiri harumwa ndrongoo hama nde inu. Kapvatsi za ulemewa. Ngariomba o Mwenyezi Mungu wo wakati unu, ike leo ndo handa, wo Wakomori, eka Mwenyezi Mungu apvendze, wahundre bahati, ha ukaya, ngaridjo djo hamba ye bahati ngiyo, ha ila heli Wakomori wahima leo, ha ukaya, wo wenyi ye Komori wontsi pia, wadjuha, warambuwa, ya ukaya, ye suala inu, suala yarihusu, apvo ngwe haina mndru hadjuha, hata ye zinya zahatru, wo ndo wahima, warirumao, harumwa ye hadisi inu, ha ukaya inu hadisi ikao yo yahao. Yapvo, osoni hwa mfikiri ko wanama ngwadjo huzenesa zaidi, sha usiku wa leo ngaridjibiwao zaidi, ha izo wala wazee wahatru, wafanyao, he heli warenga ye hadisi inu. Sha pvanu ze ndrongoo zinu leo, zirengwa, ndo no Wakomori ikao ngwao harumwa entsi ya Farantsa, ha uka ngaronao, hata za agence, Bientôt ngwadjo kausisa ze rideau. Hako wa Komori walo Marseille, hususwan ndo mdji wa Marseille, kapvatsi agence yo zo billet. Haki. Eka ngawe na duka ngo huzumba hindru wako uhula wamba kwatsu hudja. E bapvo ngo buwe le duka urende. Donc, zinu ndizo mwandzao. Zinu tsi ndizo randzao, sha ye kinyume yahazo ndiyo randzao. Ngaritsaho ze agence, hau ze compagnie, zielewe uka si nde rirwanikao ye mali, sha kwana utsodjuwa utsorihama hata rihume. Nwarenge ze mali osoni mwatru he kiasi ya ladhimu, pvatsu sisi, ridjuwa huramfiya. Rende raono warizaya, na wao razaya, ne midji yahatru, ne ntsi yahatru. Ba izo zontsi piya, eka wadungu urihuliza hawali ze billet zinu, yapvo ngwatsongao shila riko ubaliya hwenda Komori, ha mfano, hauka si nde ma touristes wahu, wahe Komori, isho riko ubaliya hwenda Komori, yapvo ngashendo shavutihe, e mana kapvatsi udjo shinda dolipva billet hama nde zinu, hwenda Komori. Yapvo ngwarangamizao yentsi. Ngambishao ukaya, e mwezi 23, yaho mwezi unu, raukabili, unu ruloni wa unu. Ngambishao ukaya, ngamdjuwa kaudjubo mavareni, haushawishi wa Komori, wafanya attention, ukaya à partir de 30 mars, ndo siku ikao, ligoba ngalibalwao. Rebi mbapvi harumwa e maandamano yadjo kafanyisha yanu, ikaba ya maandamano ya kijanti, au yanka maandamano ya kiviolence, izo piya wa Komori kao, hususwan wandru kao ngwadunga we Chant Libre des Comores ukaya, ngwao wendji kao ngwadunga zo ndrongoo zinu. Tsikere wambia mbapvi, ezo kaudjere mwezi 23. Marahaba. Haki. Ngaridjo ushinda rambe mbapvi, ze ndrongoo zidjo kaudjiri ye mwezi 23, haukaya, si karina uhima rende rawane, inga rawane nando. Karitswenda rawane na mndru, itsoka oyontsi, hauka pvo ngaridjo wana na sera. Sha leo ngaridjundjiliyao, yili ye Mkomori yatsuwahi, yawaswili ze ndrongoo zinu, yawone, yauka wandru wasa walemewa ni hadisi inu, hauka hata ulo ndani, halemewa ni hadisi inu, hadjwandza ala kulli hali, ze billet zinu zisihe. Apvo nge ngaridjo udjonesa, osoni mwa ze ndziya, pvondze, sharti tsobaki ndani hama nde heli inu, ba idjo kiri ko ndani hunu ngapvo wandru ndasi ikao kwatsudjuwa, sha redjivuriza pvondze ngwadjo uyelewa ya ukaya, yinde tafsiri, ye Mkomori yadjuha leo, ba hasa halemewa, halemewa. Ebe no wandru kao ndo wenda wanule ze billet zao, hauka pvanu ngapvo wa Komori wendji kao, wende wanule ze billet zao, harumwa ze agence, e wandru wanu ngwambio. Be namna iyo pvanu. Sha ndo wanule ze billet, hauka ngapvo wandru wanule ze billet. Naam. Kapvatsi hele Mkomori yatsuyelewa, uka hata uungu. Naam. Waha wakati pvoko mndru ambilwa ukana fanya fidiya ya ndrongoo fulani. Ye fidiya, ndapvo nawahi nalipve billet yahangu nende Komori. Wo wanama wamba ukaya hauwadja na ye fikira ka, eba nretso dokoza he namna inu hata ndi. Pvangu zaneleya ya uka kweli. Na nende naziye ye billet yahangu. Eka agence akubali hunredjeza ngudjo nredjeza, kadja kubali amdjo towa fidiya, hau nende polisi. Naam. Nende nambe katsi towa mba hindru, nule mba hindru, mba hindru ketsu nifai. Yanredjeze mali yahangu. Ngapvo pvanu, apvo ngwe mimi, ntswenda tsidjiziya, ntsende, yahentsi ye mali yahangu yapvo hata wakati ndjwenda na itsahe, yanike, hauka karidjafanya mkataba ya ukaya, e mali inu pvo nahunika ndje nihule billet, yapvo eka tsidjapva ndje nitsahe utsi paro nika, ndja sinye papier yo ndami nao. Naam. Apvo nge kwezi pvala rika udunga mze wahatru ikao nge harumwa e mouvement yahe billet ya rahisi, ngaridjo dunga mze wahatru wasaya, hauka ngamdjuwa ukaya Chant Libre des Comores nge pvanu ana kwa ana, ngudjo mdjulizani mbapvi ezidjiriyo. Mze wahatru releze mbapvi hauka e mouvement inu, Chant Libre nge pvanu randzi hale, nguono harumwa ze ndrongoo zinu. Eba ze ndrongoo zinu ngozona dzitsodje. Kwezi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Amin. Kwezi watukufu, waheshimiwa. Eza hambwa zambwa. Sha mi tsidjitekeleza pvanu, ndje nimakinisheni, mrentsi le fidjo. Ke mngazidja hamba kapvana haraka nando. Enge yapvo kwezi watukufu. Mdunga weze antenne zinu. Kayiri mdje ba ngari mhutadjiyaoni umsaada wahanyu, na nyi wa Komori, mwisa mwelewa, pvo karikana madandaru. Ze madandaru izo ze mbili sa zipviri. Mkomori hesa helewa ukaya ngudhulumishiho. Ya pvili, Mkomori hesa hatsanganya wanadamu waka uladhimu harumwa le harumwa yentsi ya Farantsa, wesa welewa. Sha kwezi watukufu wahishimiwa, mkeradhi nimwambieni mna kaulu mtiti, sha ngudjo koka mhuu. Ukaya pvandru rose mnafi tsola yaho baharini, uparwa panganyile. Bahe mnafi uwo, yo nde mfi yendze tiso, eni yaparisa yetso hula. Ka i haipariso baharini yetso hula. Nge kwezi watukufu. Wo nde mnafi resa rulo baharini, ramrosa. Ngarombo Mungu, yatsitubuwe. Ba yetubuwa, yetsolo wanadamu pia. Nge kwezi watukufu, ngaritsaho msaada wahanyu. Hena mwendza akili. Hena mwendza akili. Hena mwendza nvuu. Hena yasoma. Ukazi tafauti ndraru. Mdje pvanu. Bali inu ntsi ya Prezida Issa Kassim, inu ntsi ya Hashimu, she inu yaho Wakomori pia. Nasi ngarombo Mungu. Ukaya, ngaridjo fuzu, hoka risa rifuzu, ngarombo Mungu, ukaya, heli mlo iho mtsingo hamba kazina ukiri, zikiri. Engena mdje mrumbise, baba nsi karitsi walemevu, sha ngaritsaho msaada wahanyu, mdje, ili ze nafasi zahatru ziparihanihe, hena mndru yakene nafasi yahahe, yodjuwa henda Komori. Na mi ngamtowo ushahidi wa mimi, baba ngapvo wandru watsingo hamba, ba, apvo kutsina mba hindru, ba nde mana wapvuwe mashuhuli yahe mwananyaho. E mwana makweli hakandza afanye mashuhuli omwezi wa utu, sha tsipvuwa, na yeye kaya, ngunlindo, kana fanya ishuhuli. Au ngudjofanya, kezo Mnyezi Mungu ya ratia mo rohoni hatru harisaidia, na ndo ushinda ye biye pvuhe, sha kapvo wangazidja. Nyi mlo Komori. Nasi rilo hunu. Wazee wahatru ngwadjo hudja warenge ye mila yahawo. Pvatsu sisi, nde mana rimhumtadjaoni, ngarandzo ustaarabu. Oko pvandra waswili pvanu apvaha, ngarandzo heni mstaarabu yadje, oka apvaha ngazidjo za mabuku, she za akili zisa zirumilwa, hokaya, ngazidja pia, wananyasi watrendeya harumwa e komisio yinu, watsanganye e Farantsa kamili, mziono, mzishuhudia, enge apvo apvaha mtsike iho. Kabidi mndru adje pvanu harumwa ze antenne zinu. Yarongowe ho tungu, yawiya yarongowe ha idjo kaya ngizo na, no, no. Oka pvanu, inu maha, unu msomo, enge nge bidi ridje pvanu, risomesane, insha Allahu, rirentsi ze nitungu zilo mo ndziani iho, mdje, mrumbise, ili ze ndrongoo zahatru zifuzu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Unga ukwezi ngarusa marahaba, ngarinikao mwana mswa tutsoyi pvanu pvahe. Auka, ndo mwambia nuka ya nyondo, kaunga mtoze commentaire, mwambo kaya mdjomba hola, yakarongowa juzi, pvanu eka video inu kutsutsaha uyangalie, ngodjo djuwa uzappe, wende harumwa réseau nyindji djina, uke kuyangalie video. Sha, eka ze ndrongoo kazitsu intéressé, mndru kamenye, mwanama Ali Abdou, parce que mfikiri ukaya, pvanu mndru kapvatsi mndru kawo hazingarwa nvu yadunge e video inu, kapvatsi mndru hazingarwa nvu yafanye ndrongoo kawo tsi ndo ndizo. Apvo nge mimi ngamudjibu, en tant que Comorien, comme tu dis, nihwambie ukaya mwanama Ali Abdou, eka kutsutsaha wangalie video, utsiangalie video, isha mndru kadomenya ezandzo zifanyiwa. Eka kazitsu concerne ze harumwa ze ndrongoo zinu. Mndru tsoziya, narende mwana mshe hangu. Assalamu alaikum. Ripvesha marahaba mendji, wandru waridjila harumwa le budjilio la Kagezi, riwapveshela marahaba wontsi pia, midji pia, reka Paris, reka deni mahalani pia. Wahadja, riwapveshela marahaba mendji, mendji, mendji. Nguna dja ile kazi ni ndrongoo zidjo henda pvahanu, ri o pvahanu rasiha, risiha, sha kapvatsi ya uka leo, rido ishiya zila wambao, nono watsi, ani, watsambe ka ngwarideza woye, e shefu wahatru, hau wa mtru harumwa endrini, parce que iyo tsi ndrongoo ya panique, iyo tsi ndrongoo ya mndru mdzima, sha iyo ya hatru sontsi. Haini tsidjo djailiwa ya hadja, yena rentsi, yatsimenye izo sisi randzo rifanye. Sha, naritsoka harumwa udzima wa Mnyezi Mungu. Si rabaki, keri ngarifanyao, rifanye. Ridunge udzima, Mnyezi Mungu arinike ushindzi, rifanye izo rifanyao, ritsishiye wala wandzo wamenye, mana wo ngwao wendji, sisi rilekezao, yo ukiri waka wendji, wamenyao kwatsi washashi, sha ritsido warenga wao. Nariwanyonyore, rishiliye sisi, si rilo pvanu, hau walo pvondze riko, djo kiri ka ngapvo walo pvondze walo ndasi. Ani, nariwakinishe, rike helilo, rike konyo ndzima, rielewane, pvatsike mu, pvatsike mtiti, pvatsike wauka, We imma za wedja, wedja, usha sontsi pia ze roho na zike nia ndjema, zike ndzima. Rielewane ha mdrume, ha mdrumshe, ha sontsi pia. Ba, insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu ngudjo rikubalia izo randzo randzi. Insha Allah. Apvo nge kwezi ngarikausa video yatru inu tsena rikause renike ema sampanga wa harumwa ze ndrongoo zinu toujours. Sha ndo mwambia nukaya, heni mwanadamu ikao katsi concerné harumwa video inu, ngudjo djo changer, yende hundra djina, yende angalie video nyindro djina. Apvo nge mwanama Ali Abdou. Mi nde hurongozo mimi, en tant que journaliste de Chaîne Libre des Comores, kutsi obligé umenye ze ndrongoo zinu, nawe kutsi obligé wangalie e video inu, karitsi mutadji, eka ze ndrongoo ngandzo uzimenye, eka ngotsaho uzimenye, karitsudjua iho ze mali zaho uzihundraho, sha wanu wanadamu walo pvanu, wanu wanadamu ikao, e mishahara yahao kaidja dépasser 1000 euros, ikao mshahara haho ngo gagner 2000 euros, c'est bien, alhamdulillah, sha mndru kadomenya ezandzo zifanyiwa. Mwanama Jacques kwezi. Kwezi watukufu wahe Ngazidja, wahe Komori, assalamu alaikum. Heri na baraka na amani, ngamumbushiriyo ndo mahala honi mliyo, mkenganyi ha amani, insha Allah. Ama ha handani, ngamshukuriyo ye notable. Ngamshukuriyo notable, hata mara ndraru. Hauka ye notable ya Komori, wadjihundra harumwa mdji wa Marseille, ngwaridjibizao ze roho zahatru, insha Allah. Nasi ngaridjo waswili ne bwana yinu. Ngarifurahiyo neze ndrongoo mrifanyao nyi notable, marahaba mendji. Haukaya, kwezi wa Komori, ngamdjo mnikani na suala mdzima. Pvanu ngariwaswiliyo opvahanu radhumaniya. Hauka Mkomori hasa harambua ze taabu yazionao. Mkomori hasa haelewa opvahanu randzo rende. Mkomori hasa harambua wo utaabifu riwonao. Hauka Mkomori leo halemewa. Yende yaganye 1000 euros. Yandze yende Komori nde no wana, ne mdrumshe. Yasubuti yarentso wana hondani, yarenge ya evol, yende Komori. Yarentso wana hondani. Naye hadjo handza barua na hahe, henda Komori. Iyo nde mbwana ya handani, sondro lo pvanu rwano niho. Watukufu. Ili wadzadze hatru, nwanashe hatru, eka ngondo warikaze miharuma inu, waribelile no wana hatru wenda Komori. Amina ya Rabbal Alamin. Amina ya Rabbil Alamin. Abengi wananyasi, mlo pvondze, mwambao ka, ngamina mapesa, yande mapesa hangu. Yatso ya hao d'ailleurs. Kula hali. Il faut rajouter ça. Kula hali. Mkomori hasa helewa. Mkomori yetsi maskini, noye maskini. Haka ze mbwana zinu, nguwaniwe mwana hahe wa maudu yadjao. Mimi Jageri tsatsi djanga mlao. Woni mwani yao nde mwana hangu maudu. Ili yatsihundre ze taabu rizihundrao harumwa entsi inu. Abenge kwezi watukufu. Wanadamu wendji wa Komori, wahisa, wanwile ze biye zahao. Wananyasi wendji wa Komori, wasa wanwile ze mashuhuli zahao. Hauka waelewa. Donc, notabilité ya Marseille, wadjimobilize, insha Allah, ngwadjo humnikani e madjawabu yadjoka mema. Nane notabilité ya Paris, nane notabilité ya Lyon, nane notabilité ya Valence, nane Avignon, zi notabilité izo pia, ngwadjo humnikani, ila riko, ni ya Nice, ngwadjo humnikani, ila riko hamba droit au but. Na mwilindie, watukufu, wakati droit au but ngedjo tolwa ne notabilité. Hauka eza staarabu rifanya, eza nvu rifanya, ribakishe tu notabilité. Marahaba, mwananyasi Jagger, apvo nge kwezi ngari kausao e video yatru inu. Mwanamshe wangu mdzadze wangu kwezi, assalamu alaikum. Alaikum salam. Releze mbapvi parce que wenga wandra ndzihali. Releze mbapvi ze nouveauté kaunde za roha harumwa ze ndrongoo zinu. Hauka, wanga pvo mamenya ndrongoo, hauka wa Komori toujours, pvotsoke mamenya ndrongoo. Pvotsoke mamenya ndrongoo, au wadja wazihundru zifanyiwa, wandzi wazimenye. Eka leo, kazitsumu mdjibihani, au katsumu mdjibizani. Wandru kadomenya wananyasi kao, ngamdungao video inu. Releze mbapvi ze ndrongoo zinu hali zilio hauka ngamishao kaya, mwezi 23, wa Komori pia ngwona nao harumwa place ya Marseille. Zo kweli, ze ndrongoo zo tsi ndrabo. Akadi mamenya ndrongoo waona ritsi wa Hamisi, riwarentsi, ba kwana ushinda warimenye safara leo. Kwana ushinda warimenye hauka pvanda kaza pvanu rikazana, karina uredjei dingoni. Na haina mndru djo kandza ritine umani pvanu, ngaridjo mndra dingoni rimdégage. Ili ambe kadjariona. Pvanu rakazana pvanu rikazana, ngarenda watari mpaka riwaswili. Safara leo inu, karidjabilia ya mndru mahususu, hau wandru mafulani. Nde Komori kamili, he masiwa yo mane. Sontsi pia, e faida inu ngaridjitsashiao sontsi pia. Karitsina Mngazidja, Mmwali, Mndzuwani, pia, ndasi pia, pia, pia. Safara leo inu, kaitsi yaka mze fulani, hau mndru fulani, hau mndru kadha fulani, ngudjo ka udjaritie pvo hari yapvo, yaritie fikira mbi. Opvanu rakazana pvanu rikazana, karina uredjei dingoni. Epvenge le 26 ilo, ngarihutadjiwao. Wakomori pia risopareni. Karitsonda rafanye baya, karitsonda rafanye umenya mba hindru, ngaritsingoenda rahime haina mndru ikao kadjashinda waswili djezi. Hau haina mndru ikao kadjashinda yaona pvahanu pvanu, muriangaliyao pvasa inu, harimwa esheni yawo inu. Ngudjo dja pvo ndziani hodjo kaya, aridjo mwambiya no usiku mahalani, opvandru djo kaya harimwa hunu Marseille. Usiku nde le 26. Insha Allah. Ngaridjo tsanganyiha, rende rafanye indru shiparwa maandamano ya amani. Rishemeleye, rambe ngarikozao, tsena ngarikozao. Ngapvo wananyasi tsauni wandze hukaya, hene mndru djo andza amenye ngaridjo mrema, mndru ngo. Karina urema mndru, karina urema mndru, parce que karitsi, karidja. Apvo ngenda nyi, d'ailleurs, ngenda nyi. Ah, apvo ngenda si. Sha yapvo nadje, pvo alonda si yadjare ngariye, ba unda ruhutadjia, unda uridjo ka wendji. Ridjereke ha wendji sontsi pia pia, usiku uyo pia pia, ha sontsi pia, ramhuu ramtiti, ramme ramshe pia, ritsanganyihe apvo, rishemeleye usiku rambe ngarikozao, ngarikozao, riundre ndzia ripvitsiwa, riwaheze agence, riwaheze ze compagnie pia, ngwadjo uriona ka usiku uyo, karidjakaza pvanu. Na apvo ngapvo wambao ka mi tsirenga mdje napvire Paris, e Paris ngwendo wapvire nda. Ngapvo yanamba ka mi tsirenge billet ha 1100 euros, pvamdjo pashia. Namba kaya, bismillah, Mngu nahaswili, sha mdje ka napvire Paris, Paris ngopviro ndapva. Kwa pvo ndo walo Marseille, apvo ndo walo Paris, ndo walo Nice, ndo walo Lyon, ndo walo pia mahala pia. Haina pvahanu djo henda kusudjo dahundra kubaliliwa, apvo nge apvo kuli hasara. Marahaba. Apvo nge apvo kwezi. Apvo nge apvo kwezi ngaruwosha marahaba. Undo mwiso wahe video yahatru kwezi, ngarimboshana marahaba nyondo kao mkaudunga. Apvo nge kwezi, ola mndru ikao haka uréclamer, ye mbaba haka urongoa juzi, hunu Marseille, na Marseille, wo kwa harumwa no lilo. Apvo nge pvo waka umtsa, tso ye mbaba haka urongoa juzi kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Watukufu wahe Komori kamili. Kheri na amani ndo ritsahao. Utukufu na unadhifu ndo rikusudiao e communauté yahatru. Wanama wesa warongoa ha windji. Waonesa heshima na adabu, mirongozi ya kibinadamu yastahiki. Heza rehantsi pvanu watukufu wa Komori. Karidja kantsi ha mpuha na mpuliwa. Sha rikantsi ha utsaha ndjema zahe Komori kamili. Ro wahuu ro watiti. Na nyi wananyasi ikao nganyi pvondze. Na mdreshia madari zamba pvanu izo ikao ndo rambao. Halafu pvo hari yapvo. Sisi karidja kantsi ha mbwana. Wala karidja kantsi ha ulapviza. Sha rikantsi ha ndzia za haki. Ha ukoziza e Komori kamili. He misafara midziro ya parihaniha mwaha djana. Hama ndeheli zahambwa pvanu, si wa Komori, haina mndru unamba hindru yahandza lenda ne mwananya. Si wa Komori, sarwa mishahara mititi, ngaridjuwao. Sha pvanga wandru wandzo uka, rini ndo fa mitsango ya 500 euros. Si wa Komori, iyo tsi ndrongo kamdja hisarifu ye vie personnelle ya mwanadamu, yanu kwado ndjia ndo kana baraka. Ye vie personnelle ya mndru yeke ndjilwa. Baada ya haizo, rihundru huka leo, kedja stahiki ribuliye billet za 3000 euros ha mwandru hama ndasi. Ikao ngaridjuwa ukaya madai zambwa pvanu. Nge bidi wo wana wanu warenda Komori. Baada pvo wadjo helewe ntsi yahatru. Apvo leo pvukina ushinda hundre 20 000 euros za pashere mdrumshe no wana. Epvenge apvo kwezi. Na rike radhi ha sontsi. Rikubaliane uka inu bwana hatru sontsi. Ritsisaboteana he haki ya Mkomori. Hauka ngamlapvo ha Mnyezi Mungu. Kadja katsi pvanu hapatwa kaulwa ntsi pia, itso ndo uka ngaraniliao e communauté yahatru. Neze pia za hali ikao za parihaniha omwaha wapvira. Wanama ikao nganyi pvondze. Ngamwambao izo ikao mno mwaslaha. Upande wahangu mimi, ngamumsamihini. Hauka mdjo ka nyi wa Komori. Nyi wanama, maskini. Mwalazimu leo kwezi, mdjihundre hama nda mihi, pvona undjilao umma unu hawaniliya wa Komoro. Ishe jihadi, bwana ma, yo nde hali Rasulullahi, salawatu Rabbi wa salamu alayhi, yafanya. Hakawaniliya, ile wanadamu walawa hamwa dhulma. Ngama ndehelo wana mawazamba. Notabilité ya Marseille kwezi. Ho utukufu wahawo ngamwapvashilo marahaba. Wazee wahangu watukufu. Na mnadhifu, na shewa na akili. Nani mabani hangu, wasiku wa juzi, wahisa waonana hukata shawiri. Na wo ngwamwambiaoni, hadjiku. Nyi wananyawo ikao nganyi pvondze, he midji yontsi piya pvali ya wa Komoro. E notabilité nge lazimu wa kwezi, ihime wonese, hauka notable, wo mdru ikao yehipviwa ni mbi, ha mdru sha ndjema. Izo ndizo wazee wahatru. Ma grand notable wa Marseille, wazee wa sajuzi, pvadzima ne mufti wahatru. Mnyezi Mungu nambe baraka, hauka hakika, kadjarantsi, wonesa mahaba, na nyandzo, na jitihadi yahatru. Epvenge wa Komoro, ha mhuu ha mtiti, ha mshe ha mme. Na rihime leo, riwanilie Komoro, rihundre misafara mema, ya bani hatru wontsi piya. Wala hamwa ze ntsi mbali na mbali wadja Farantsa, hauka ngamdjuao ka hamwa dunia kamili, ngapvo ntsi za hule raha na Komoro. Wandru wao kwadja hana billet za 1500 euros, kwadja ba 3000 euros. Sha, sisi wasi, ngaridjikubanyao, hauka ngarandzao leo, rikubaliane ukaya, si wandru wa uka pvadzima, ritsahe ndzia ndzima, hautsaha wema wahatru. Yene pvapvi nakandza nionese, wanama watukufu, ngamtsasa mazangu, na mi tsimsamihini, hayini mdru udjo nilapviza pvondze yapvo, ra mhuu ra mtiti, ra mshe ra mme tsimsamihi, hata isu Mnyezi Mungu, sha ngamshukuru Mnyezi Mungu leo, eka ngamlahulwa, hasibabu ndo utsasha ze haki za Mkomoro, na mi ndo tengwe rakatsi pvanu, ro wadzadze hangu, ro wanama, ro wanashe hangu wa pvanu, Mnyezi Mungu namnikeni baraka. Merci. Yamnikeni nvuu eka Mungu hapvendze, riwanilie haki ya Mkomori, hata ridje raswili, insha Allah. Insha Allah. Assalamu alaikum. Haujadidisha izo président wahatru yahamba, ridjo omba wafahamu wala wananyasi no wana hatru no wanashe watru ne mazuki watru, walo harumwa ze réseaux, warenga oye mouvement yaho Ukomori inu, waipolitize. Inu tsi mouvement ya politique. Haukaya umkontsi wahatru Surtout moi, surtout moi, puisque moi je suis de Mbeni. Eh ben, justement. Mbeni a été bombardé. C'est pas moi qui va. Ah oui. Oui. Inu mouvement ikao yaho Ukomori kamili. Yapvo ra walo pour, ra walo contre, ra walo pvo hari, sontsi piya ritsanganyiha, riwanie isho ikao shirihusu, sontsi piya. Apvo ngwelewe hadisi inu, watsike wananyasi, hau wana hatru, hau wanashe watru, waprofite hadisi inu pvo wandzo wamenye sha Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, yawarekebishe ze ankili, watsiprofite hadisi hama nde inu waipolitize, ba kapvatsi mndru yabale politiki yahe udja harumwa mkontsi unu, sha ridja rambe ye mahoza yarema woye Mkomori, haukaya, kapvatsi hatwari idjo hudja ye maudu, yeka le hutadjio kuu lahe Komori, yaani nde manga ulo Ulaya, hauka uwo nde wendo haina mwaha, nkado zindji, haubala mapesa mendji, hwenda harumwa e Komori, ili économie ya Komori ido henda, ido tourner. Donc, haina mndru udjo rifanyisa daraja ya uritsongesa, rikeka rifanya djizo, uwo nge ajaliwa he Komori. Tsika izi yapvo. Merci beaucoup, tous ceux qui ont suivi cette vidéo. Je vous remercie beaucoup. J'espère que vous souhaite une très, très bonne soirée. Chaîne Libre est là. Il pourra diffuser toutes les vidéos que vous vous demandez. Donc, on se retrouvera la prochaine fois. Ici, nous sommes à Marseille. C'est le mouvement du billet moins cher. Donc, voilà, c'est la fin de cette vidéo. On se retrouvera, Inch'Allah, dimanche prochain.